Sharik kaham jotono no lamshago ani katal blog hangke bahai tongbai kha khayo jotono kaham no tongnai hinai angkhai motamote kaham bai hamya bai hingka ang boro thangai tong norok nuguin tongkhana hingke ang bo o para rogo wasipano phajiya khodo hingka para ni mungrok bo saimaya hingke obo hingke mandai area klai do hingka jeng tabuk thalai tolayo ani logini bai no kanikhai hingka agi waisa phale phaike yangtai angkal bari thangpuro hingka haipano horogo laima ba ajak saimaya ta hingke jeng boino sanglaiman se thanglai tongnayo tabo lama bo siaba hingke o lama bo chukmani hacham chuguta hingka tabo kai thang tonglayo tai busuk bo tongkho saimaya boino songi si jengba thanglai tonglayo hingke ba emne to bo tongthoto yang digi rogo poriskar ongoi tongo hingke angkha aram nangjagoi tongo hingke tabo hingke saring ni charta tamai tongo jeng koita o jani sogoi a jaga o saimaya ko takphano labar bagan mah ekdom labar bagan mah ya ko ekdom labar bo phang kotok hingke jeng sogui se phirok lai tolaika tini no nogo phirok na hinai hingke tabo hingke jeng nogo thanglai tonglayo saring ni pasta tam khata hingke hor singa no nogo soginani hingke naidi yango bahaino tongthotok jaga rok ekdom tongthotok nongjago lama katal rok bo bojak hingke ba hingke naidi ekdom kaham ang tongkha lama rok dolok tabo hingke jeng nogo thanglai tonglayo horsing sinai ke jeng tini hingke hayo hai tabo hingke pasta sar pasta rok tam tabo hingke nai tongni sa patom setok ekdom makhang sak sabai suka ane tini ha oi setok sa ekdom terus ka angti siai jong ta ka hacham nok lai jok khado je thajing thamni lama no bo ta hingke nogo Kwple jong lai yo ta khanawi ekdom Jolisokha ani blog khaimene ang bini tamo problem ba ang je sapano khai tongna tamo pui risitraka blog lok khaya heta buri naito himina blog rok khai inchi khala bosok si naito thamji kamana hanyo Jolisokha buri masano hingke jeng tabo hingke nogo sok paikya hingke ang atokol to phaimani nai tongmani ekdom mona nai tongbai kha kormo tongbai kha du bai songni nogo buphang sar pasta tongo du hingke aro bahanyo bai khagi tormani kumun duita sai phaikya ekdom kwtui wngjago ang ekdom thobo thokjago hingke bai ko charta khagi rohakata bai hingke kwbangman talang thani samani angno talang dia charta tupai phaiketa hingke mona bo nai tongbai khai ko nai di thaiso khai wngui tongya dana dolok hingke norok sabo thokjak atopol ano comment khai kisa sabaila angke thokjago thaiso khai ung tongya da dolok nahla atopol kwtui wngjago ang thokjago phiri choi reijak hangke de thanda wngui tongo saring ni jeng mamui sung tongkha angke sungya bo sungo do hingke tabo hingke mamui sung tongo igo nogoi ma khana jak kumura sungui tongo ang songlia ani bosai se tini hingke mamui sungo do ani bosai no tabo sang mamui ro kisa sungo ani bosai hingke anga sek tabuk mamui ro sunglia bono no kisa sungro do sungya rok agi rok sungya tabo hingke kisa sungna rok serangka hingke apoka khana chanani bagui sejana khagi tonokha khana awondro chanai sejana taklani sejana ka awondro sase saya ko huma hai waise se sa ko hingke tai hingke labra rok chaja khata hingke khana chanani bagui ko khagi toni rikha hingke khana hingke awondro chasina hinai o chakumura ta tuimani ekdom sintil wngui tongo hingke obo hingke ko tini khaksa khata hingke diporo bazar khaikya hingke bo hingke bufura jan chajangno tok bahan bai chana hinai khati tono mani
waisa puro maki songjaka apro blog rok khaijak liya ang norong bo phunung mali angke ba angke bo khe miya paito khaimani do angke obo angke keteng obo se miya keteng paito mese tini ka mulis thangbai khe naila tomato muna klai ekdom saksi tongbai kha hingke dolok tabo hingke satrai rok sokbai kha hingke ang to mamui sungna nangliya ani bwsai no sungka mai bo sungka mui bo sungka hingke ang khai tini kun phana khaina nangliya hingke satrai himi sokata hingke tui rok tugui paikha hingke tabo hingke to tv nai sinai hingkai gahanyo hai taisa ketal blog on rok malai phinai hingke tini ni blog asik jora tini sinai ga joto no hor kaham good night do jaro hor nani hingke joto no good night phungo nani hingke good morning hingke tata bye bye.